Hahú husi fulan Marsu to'o fulan Maiu tinan ne'e sei akontese udan boot iha rai-laran, akompaña mós ho anin ho moderadu normál. Servisu Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika kada loron, semana no to'o fulan, sempre update informasaun ba previzaun tempu kona-ba iklima ne'ebé akontese iha rejiaun Ázia no Illa Timor. Tuir meteorolojista Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika, Osório Anunu, iha fulan Marsu to'o fulan Maiu tinan ne'e, sei akontese udan boot no akompaña ho anin moderadu normál iha Illa Timor, maibé udan no anin ne'e akontese iha tempu loraik de'it. Ita observa ohin, ami husi DNMG observa, parte previzór sira observa katak udan been sei kontinua persiste iha fulan Abríl, maibé iha rejiaun seluk komesa redús. Hanesan iha parte oeste, maibé iha parte kosta súl, inklui leste Illa Timor nian, hanesan Lautém, mai kosta súl Viqueque, Manufahi, sei kontinua acima do normal. Udan sei kontinua hanesan fulan Marsu. Mai fali iha Maiu mós hanesan, iha parte oeste, rejiaun oeste komesa redús, mas udan sei kontinua nafatin, maibé iha parte leste Illa Timor nian sei kontinua, mas ho simu udan been ho ninia eskala ne'e boot liu normál. Husi fulan Marsu to'o Abríl ne'e ita sei kontinua iha períodu udan. Akompaña ho anin, mas anin ne'e, ita-nia anin predominante ne'e, anin sei varia nia velosidade ne'e normál to'o la to'o, prinsipalmente kuaze iha territóriu nasionál anin normál. Entaun ita sei halo fali previzaun diária ne'e, ita atu akompaña sistema sira ne'ebé, sistema meteorolójiku, ka fenómenu natureza sira ne'ebé, fenómenu meteorolójiku sira ne'ebé mak ativa, entaun nia bele influensia mós anin ne'ebé mak afeta. Ne'e, previzaun ba anin ne'e, ami sempre previzaun ba diária nian, ne'e ke mais akurat, ita bele aban anin maka'as, anin aban maka'as liu, ou forte liu, iha rejiaun ne'ebé, ou lae, ne'e. Mas iha sazonál ne'e, ita hatete katak anin ne'e predominante normál to'o la to'o. Ne'e iha durante tempu udan nian. Iha parte seluk, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis, husu ba komunidade atu hadook an husi fatin risku sira, hanesan tasi-ibun, mota-ninin no ai-hun sira. Ita-nia mensajen sempre pasa liuhusi toma Telkom ho Telkomcel. Loron tolu antes, ne'e faz parte ida husi medida prevensaun antisipatóriu, atu sira bele iha koñesimentu. Tanba ne'e ita husu komunidade sira agora daudaun iha époka udan, entaun sempre ho anin, entaun sempre ho risku. Ne'e husu komunidade sira labele hakbesik an iha ai-hun boot sira, tasi-ibun sira, labele hariska an iha mota-ninin sira, liuliu ki'ikoan sira, ferik-katuas sira, inan isin-rua sira, labele besik mota-ninin, labele besik tasi-ibun, labele besik ai-hun boot sira, se lae bele afeta sira, bele halakon sira-nia vida. Udan boot ne'ebé akontese iha sábadu kalan rezulta inundasaun iha aldeia Moris Foun, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Inundasaun akontese iha fatin referidu, tanba komunidade hirak ne'e hela besik liu mota no la iha moru protesaun. Abraão Amaral, GMN.